exámenes y yo le voy a hablar sobre el examen físico. ¿Qué es el examen físico? El examen físico es un conjunto de maniobras que se realizan para así saber el estado de salud del paciente. Entre ellos tenemos inspección, percusión, palpación y auscultación. En este conjunto de maniobras nosotros vamos a utilizar lo que son nuestros sentidos. Como por ejemplo tenemos en primero una inspección, donde vamos a utilizar nuestro sentido de la vista para así analizar al paciente, ya sea en su color de piel, analizar su postura, su forma de caminar, etc. En segundo tenemos a la percusión, donde usaremos nuestro sentido del tacto, ya que utilizaremos nuestra mano haciendo pequeñas presiones para así saber de dónde proviene el dolor. Palpación. ¿En qué consiste esto? En dar pequeños golpes para así diferenciar ya sea el sonido de gases, líquidos, etc. A continuación les voy a explicar sobre los diferentes tipos de pulso. Tenemos 10 tipos de pulso. Como primero tenemos el temporal, que consiste en palpar por encima de la sien en la zona temporal. Seguimos con el pulso carótido, que consiste en palpar por encima de la parte anterior del músculo esternocleidomastoideo. Seguimos con el pulso axilar. ¿En qué consiste? Que consiste en palpar en la línea media axilar inferior al húmero, con el brazo en rotación externa. Proseguimos con el pulso braquial, que consiste en palpar en la parte delantera del codo. El pulso cubital, que consiste en palpar la cara interna de nuestra muñeca. Seguimos con el pulso radial, que consiste en palpar en la parte interna de nuestra muñeca. Seguimos con el pulso femoral, que consiste en palpar en la ingle a la altura de la parte inferior del ligamento inguinal. El pulso popliteo, ¿en qué consiste? En palpar la zona del hueco popliteo en su parte media, con la rodilla flexionada a 30 grados. Tenemos también el pulso livial posterior, que consiste en palpar en el tobillo a nivel de la zona posterior del maléolo externo. Y por último tenemos al pulso pedio, que consiste en palpar a nivel de la cara dorsal del pie entre los tendones extensores del primer y segundo dedo. Por último tenemos lo que es la auscultación, donde usaremos nuestro sentido del oído y la ayuda de un estetoscopio para así poder escuchar ya sean sonidos cardíacos o pulmonares. Tenemos 5 focos de auscultación, los cuales son la pulmonar, que se encuentra en la línea parasternal izquierda, el foco aórtico accesorio que se encuentra en la línea parasternal izquierda tercer costal, tricúspide, que se encuentra en la línea parasternal izquierda cuarto y quinto costal. Tenemos el vitral, que se encuentra en la media clavicular izquierda cuarta costal. Y por último tenemos el foco aórtico, que se encuentra en la línea parasternal derecha. Y ahora proseguimos con la auscultación respiratoria, donde le pediremos a nuestro paciente que respire profundamente para así nosotros descartar la presencia de patología. Muchas gracias.